Isulang sari sarang tujuan cuma dikunci oleh anak raja oleh tamuang oleh sana di dalam dari kalimat yang masalah bahir yang lanjut caranya oleh kandung oleh sana kira tanam siriah, tanamlah pinang, tanamlah pulau secara kok di halamannya. Cabiak siriah, gatoklah pinang, gulolah pulau paisok kepamenan. Siriah nan sahalai ko minta dicabiak, kok pinang sabuah minta digago, sarato saja nan minta diparut. Dia mani taraso di ujung lidah, pahitnya nak turun karang kuangan, rasonya wambayang kamuko. Bak itu bana sanangnya hati kami, sajua di dalam kiro-kiro. Niniak jom mama cukui rombongan kasadonyo, jika kurang lawe lain sitapak pangan, jon niru kami kampuangkan, ba itu bana di sana kasadonyo. Ramo-ramo tabang malayang, hinggoknyo di ateh buah palo.
Lamu bana kito di rantau urang, adai jo limbago dan sampai luko.